Mata upo ono, o polonga mamatai, ua vao ia le mata pea pea. O polonga umoe o ilalo le amu, ia lato manatu e te tau o na ava lava i o lato lava matai. Ina nei upu le angaina le suafo le atua malana mata upu. Ao i lato ua iai matai fatua tua. Awane i lato tau fatau va aina i lato. Awa o uso i lato. Aia atili o na au na iai. Awa ua fatua tua ma walo faina i lato. E ua talia le ngalu e ngalelei. Ia ea o atu mapopo i atu ia mea. A fai ea o ese se tasi. Malelenga wa i upo o la ia lo tanto wali i o Yesu Keriso. Male mata upo e tatau male ami o atua. Ua whawhewhete ina o ia. Ua leilo se mea. Aua se mai lo na sue malo na finau i upu. E tupu mai ai le mataua. Male misa, ma whaiwhainga, ma masalo leanga. O finau valenga, o tangata loto leanga. O e o te amale upu moni. O e o manatu o le mea maua aile o lo le a mio atua lea. Ia e alo e se tangata whapea. A o le a mio atua ma le loto malie, o le oloa te le lava lea. A wanta tau te le au mai lava se mea tasi le larolangi. Ua mauti no fo i tātou te le mwhai o nawe e se ai o se mea. A whai wa maua i tātou o mea e ai ma mea o ofu ai. Ia ngata ai o tātou manao. Ao e manao i le fia mau oa. E maua i lātou i le whao sosonga ma le mailei. Matu ina nau e te le valea ai ma le angai. O mea i e ngoto ai tangata i le whanonga ma le malaia. Awa o le manao i tupe. O le pongai le o mea leanga umalava. Ua mana na o te le iai nisi. Ona se sea i lava lea o i lātou i le upu o le whatua tua. Ua tu ia ai, ua ati i lātou e i lātou, i pua ngai tele. A o oe, le tangata o le atu wae, ia e sola ese ia mea. A ia e tau sisi atu i le amio tonu, ma le amio atua, ma le whatua tua, ma le alofa, ma le onosai, ma le anga malu. Ia e tau le tau le lei la le whatua tua. Tango atu ia i le ola e whavavau, na wala au ina i foi oe. Maua e tau tino atu i le tau tino ngale lei luma o moli mau e tōtele. O te whai atu lava i ante o i luma o le atua, o le whaola i mea uma. I luma foi o Keriso Yesu. O le na moli mau le tau tino ngale lei a poniti o Pilato. Ia e ta ofi le nei polo inga ma le pona. Ma ia le mata ule angaina. Se ia o antu i le whaali mai o lo tanto wali o Yesu Keriso. E whailo mai le mea ia i o na lava aso. O ia o le ali e manuia mona o to tasi. O le tupu o tupu, ma le ali o li. O lo ona o ia o le soifua pe lava. O le afio i le malama. E le masao i ai se tasi. E le i vai o ia e se tasi tangata. E le mawhai foi o na vai i ai. Ia ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau. Amene. Ia e matuafa i atu i e mau oa i le nei o langa. Aua na i wha maua lulunga i lantou. Aua foi le whaatuatua i le oloa e wha le tu mau. A o le atua soifua. O lofo ai tele mai ia i tātou mea umalava e whawhiawhiai. Ina ia lātou angalelei atu. Ia tamau a inga i ngā luenga lelei. Ia mātālofa. Ia lātou avatu fua a lātou mea. Ia lātou te ua oloa mo i lātou lava. O le whawai lelei mo aso ātali. Ina ia lātou whetango fiatu i le ola e whaavavau. Timoteo e. Ia e tausi i le mea na tuina atu i ante oe. Ma alo ese i upule anga ma le lea o ngā. Ma whina unga i mea ua ingoa pepelo ai o le poto. O isi o e na tau fiai. Ua sese ai i lantou i le upu o le whatua tua. Ia i ante oe le alo whatu noa.
mene.